Ngon teungku-teungku di dayah nyang meunurot jih teungku. Watèe lôn peutrang teungku nyoe peue ikheun keu lôn. Padahai tanyoe hanjeuet, hareuem takheun keu teungku, bèk lé keu teungku, meukureueng jih takheun. Peue pasai takheun keu teungku? Nyang tapeugah nyoe, tabuka tirani penjajah nyang dingui hal-hal nyang sifeuet jih tabu, nyang sakral di dalam kehidupan bansa Aceh. Peue-peue? Masjid, tempat ibadah, masjid, meunasah, dayah, dan ikut di dalam jih ketua yayasan dayah nyan. Nyoe nyang hana soe buka uroe nyoe di Aceh nyan. Lôn segala risiko lôn cok tanggong jaweueb. Sekalipun lôn dituduh pendeta bunoe gabui keudeh, diteumeunak abéh urusan. Tapi tanyoe hana peukara, hana beungéh, bahkan memang han ék teurimong ileumèe geutanyoe jih sayang disit karena ijih ka dijajah lé sipa-i nyan. Ileumèe jih han sép untuk iteurimong, peue kheun, kajian ilmiah lôn nyoe. Nyoe ka kategori kajian ilmiah nyang ka tabuka uroe nyoe. Pakiban cara ipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama, sementara jih dipeukong huköm Pancasila. Cukup seudeh tanyoe udép nyoe. Jadi ureueng Aceh nyang hana muphom ata nyoe meugeupeukeramat treuk lagèe tanyoe peukeramat sané. Meubu dah hana tapajoh, payah tasie kaméng keu sané nyan. Tat sané pih hana taturi. Keunan na teuingat neuh. Hai meunyoe jalan bungka sabe, pajoh lé sané geupeugah, payah tasie kaméng. Kiban tasie kaméng tiep buleuen atawa tiep thon? Nyoe kan na keujadian di Aceh nyang ureueng-ureueng peucaya animisme, dinamisme ureueng nyan. Ureueng peucaya keu alam gaib. Keu benda-benda gaib nyang geukheun sané nyan teuh. Uroe nyoe nyan, sipa-i mandum lini dikuasai. Ilôn lôn cuba lôn meubuka minda ureueng droe. Karena lôn keubeutulan tinggai di Belanda, keubeutulan lôn pih hana that bangai tajak sikula, tajak beuet tameurunoe. Pakon peue peunyakét bansa Aceh sehingga 48 thon gohlom merdeka. Nyoe payah tasidek lé mandum lagèe geutanyoe tamong lam rumoh hana lé taduek. Ka hana mungken tajak éh laju, payah tasampôh ilèe, pat iduek tikoh, pakon ék tikoh cukôp le, pakon peuratah ka abéh meukamu. Kan tapeugleh nyoe. Seulama 78 thon, rumoh geutanyoe nyan dikuasai lé pencuri dan lé tikoh-tikoh jih. Nyoe nyang lôn jak peugah bak droeneuh, sekalipun lôn jitudoh pendeta, ipeugah lôn hana seunang ngon teungku. Karena berdasarkan kajian ilmiah lôn, bahwa jameun nyan hana lagèe uroe nyoe ureueng jak aneuk geujak jok bak dayah harôh bayeue. Hana bayeue jameun. Karena tanyoe na harta wakaf meunasah. Tajok aneuk miet geupeubeuet lé teungku. Teungku peue? Teungku imum. Teungku imum dibantu lé padub-padub peubantu geuh nyan. Tapi, uroe nyoe pakon dialihkan madrasah nyan. Madrasah artinya sikula. Geukheun lé ureueng geutanyoe meunasah. Ci deungoe beugöt-beugöt lé na lôn kheun keu teungku, na lôn kheun keu ulama. Nyang lôn kheun nyoe keu ureueng-ureueng nyang geupeubloe nan teungku, geupeubloe nan ulama, demi keupeuntengan geupeukong huköm peunjajah. Lagèe keujadian di Banda Aceh baroesa, nyang dilantik rapat keureuja koordinasi HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Meunyoe gobnyan ureueng peujuang, iteubiet kalimat peujuang di sinan. Diteubiet kalimat bèk kapoh bansa Aceh. Diteubiet muktamar di sinan, iteubiet fatwa di sinan. Bahwa bansa Aceh nyoe ka gasien, ka peugasien. Tapi na iteubiet ata nyan? Dan mandum pih dinaungi, dibiarkan, dilindungi oleh penjajah karena geudukung penjajah. Pakiban cara uroe nyoe ureueng Aceh ka geujak seumah ureueng-ureueng nyang peukong huköm penjajah di Aceh? Peue nyoe, peue salah lôn peugah nyoe? Nyoe meurasa beutôi, meunyoe hana meurasa, hana masalah ngon lôn. Pakon lôn harôh lôn ungkapkan ata nyoe? Karena di Aceh hana beuhe lé ureueng geupeugah ata nyoe dan hana kajian ilmiah nyang sehingga hana jeuet dipeutanggung jaweueb. Lôn ék lôn peutanggung jaweueb, peue peutanggung jaweueb lôn? Meunyoe beutôi gobnyan ureueng Aceh merdeka, meunyoe beutôi gobnyan geubeujuang untuk merdeka, pakon sampai uroe nyoe gobnyan hana geulawan penjajah nyan? Soe droe gobnyan, soe gobnyan, soe Jawa? Payah tatanyong Jawa nyan dari pane. Bèk dasar agama Islam Jawa nyan dijak u Aceh dijak peuhaleue nanggroe geutanyoe, jih icok jih dijak peuhaleue darah bansa Aceh, dijak peuhaleue jaweueng darah Aceh, dijak peuhaleue mandum peue nyang icok han jeuet takheun sapeue lé. Meunan. Gara-gara ijok moto saboh keu teungku ceurapée bunoe. Ha, ilôn han lôn turot ata nyoe. Sekalipun dong ipeugah ka jeuet keu pendeta lah bunoe lé peue-peue ka ipeugah. Nyan meunurot lôn nyan kategori aneuk miet hana jiteupeue-teupeue. Teutap tanyoe harôh tapeuleueh utak jih. Karena utak jih nyang ka disodé ngon Pancasila, ka didoktrin ngon Pancasila. Nyang tuha, nyang muda, saban mandum nyang geukheun keulompok fanatik buta. Pakon geukheun fanatik? Jih hana ileumèe. Pakon geukheun buta? Hana jiteupeue sapeue, gelap mandum. Na peungeuh lagèe ureueng ék u, u teuh cong u peungeuh. Tapi lam moto hana peungeuh, nyang hana péng ngon ék moto. Ha, lagèe ureueng jak keumawe pat peungeuh lam krueng. Bak binéh lueng. Meunan keuh nasib bansa Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe takaji lé geutanyoe peue teuma nyang menghambat kemerdekaan geutanyoe. Sedangkan tentara Aceh luar biasa, beuklam ka lôn peugah. Nyan TNA geutanyoe, Tentara Nasional Aceh nyan, luar biasa diakui lé Belanda keudroe, lé Eropa. Cukup disiplin geutanyoe. Salah saboh kheun, Liberation Front, apa kheun, pembebasan Aceh nyan luar biasa tentara jih. Bèk lôn peugah bahasa Inggris lah. Sabab na seunang lôn peugah bahasa Inggris. Padahai lôn peugah nyoe kadang-kadang penting cit sigoe-goe. Jadi, uroe nyoe beuneuteupeu lé ureueng droeneuh. Pihak musoh sipa-i nyan 28 jeuem, kon 24 jeuem lam siuroe nyan, 28 jeuem. Dijaga Aceh nyan bèk cumèh. Neukalon, ci neujak pareksa uroe nyoe atawa neupeuet mata siat bèk neujak. Seluruh pos jaga di Banda Aceh nyan dak pih hana ureueng dijaga kan. Tentara-tentara nyan kan dijaga budé sikrek bak jaroe. Bak pos idang kana bak ikeue jaga. Peue pasai? Karena ijih bèk cumèh Aceh nyan beu dalam lingkup, dalam genggaman jih. Di ureueng Aceh meugroe-groe teungeut geuh. Ijih hana teungeut di, ijaga Aceh hana teungeut di. Diyue bak ureueng Aceh lom. Lheueh dirampok Aceh, dicok atra ureueng Aceh, diyue jaga bak ureueng Aceh lom. Nyang ka tamong TNI lah. Nyang ka tamong polisi. Ata bèk salah-salah treuk. Pakon ilôn lôn ungkapkan nyoe, hal-hal yang sangat tabu, karena ureueng Aceh nyan fanatik terhadap ulama, teungku. Tetapi nyang geukheun ulama nyan ka padum goe tapeujeulaih. Geutem lawan peunjajah, geuteusoe droe geuh watèe geubeuet na lhèe boh keulompok kan. Lhèe boh keulompok ureueng jak beuet. Geubeuet phon ureueng nyan, keulompok nyang peurtama, jeuet geubeuet, jeuet geubaca kitab, tapi hana geupeulaku sapeue. Keulompok keudua, jeuet geubeuet, jeuet geubaca kitab, geupeujak ata nyan, tapi hana geulawan peunjajah. Hana geulawan keuzaliman lagèe keujadian 1 Muharram baroesa, nyang ipukek leubo, ipeugöt, peue kheun konser macam-macam dum, dihina Islam. Nyan keulompok nyang keudua, jeuet geubeuet, jeuet geubaca kitab, geupeujak keudroe, tapi hana geulawan keuzaliman dan hana geulawan peunjajah dan hana geuteusoe droe. Nyang keulhèe nyoe nyang geukheun ulama. Jeuet geubeuet, jeuet geubaca kitab, geupeujak, geulawan keuzaliman, geulawan peunjajah, geuyan sidroe bansa Aceh nyang ingin geupeudong agama kekal dan abadi, dipeuseulamat oleh negara Islam Aceh dan geuteusoe droe. Nyoe nyang geukheun ulama warisatul anbiya, kon ulama Pancasila. Nyan ulama-ulama nyang Pancasila nyan jih hana lé cerita merdeka lom, iteupeue pih tan. Malah diakui pajoh gaji bak Indonesia sebagai anggota MPU. Padum 6 juta ipeugah? Sebagai ketua yayasan lom peugah haba. Ha? Macam ka ipeugah uroe nyoe. Pakon lôn concern lôn peugah ata nyoe. Sedangkan bak rumoh sikula umum hana lôn peugah lé, karena ka 100% bak sikula umum nyan, nyang ka jeuet keu profesor doktor nyan, nyang dipasoe lheueh jak sikula, iduek bak DPR, iduek jeuet keu bupati, iduek jeuet keu gubernur, nyan banmandum ka dikuasai 1000% lé penjajah. Hana lôn tapeugah lé keunan tanyoe. Hai lé takarat. Pakon tapeugah hidayah, karena mantong na harapan tanyoe bak Teungku, karena Teungku nyan simbol pemersatu bansa Aceh dan simbol agama dan simbol segala-gala jih dan harapan geutanyoe bak ulama, bak Teungku. Ulama nyang geutanyoe maksud dah kelompok keulhèe bunoe. Kon ulama jeuet geubaca hana geupeubuet sapeue, meugeuteusoe droe geuh pih tan. Peue nyang ipeugah lé sipa-i geuya ngon meusalom, bapak meugueb. Nyan kon ulama geupeubloe fashion, pakaian geuh nyan, nungui geuh nyan, gaya geuh nyan. Tiap peugah ulama. Nyoe hana soe buka, hai tem buka lé ureueng laén, yoi. Lôn neumubuka ata nyoe lagèe tabuka kekejian dan kekejaman Christian Sunat Uskro nyoe, nyang dijak sikula 8 thon keudéh u Arab, sampai disunat jih, sampai dijak peungeut bansa Aceh dan dipeutalo ulama geutanyoe. Sehingga jih jeuet bahasa Arab. Jih sidroe antropologi seubeutôi jih. Kon ahli prang jih. Tetapi karena memang lagèe nyan. Uroe nyoe hana soe buka lé. Ha, keumewahan teungku-teungku Pancasila bunoe nyang geukheun lé ureueng droeneuh ulama, na seubahagian kon mandum. Tapi inoe ka sadar, lôn target nyoe, 3 buleuen nyoe memang lôn ditudoh macam-macam. Wahabi keuh, macam-macam. Pendeta keuh, tetapi geutanyoe tetap harus semangat dan istiqamah. Karena untuk talawan tirani kekejaman dan tirani kemunafikan dan tirani bangsa-bangsa yang biadab diperupa droe teungku dan ulama, padahai dalam utak jih nyan, ék Jawa lah ulèe. Ha. Biasa tanyoe dalam perjuangan nyoe tacok risiko. Karena setiap perjuangan pasti na pengorbanan. Peue nyang takorbankan, phon watèe. Kedua, harta benda teuh. Keulhèe, nyawöng dan darah teuh. Lagèe nyang ka geupeubuet lé nèk indatu geutanyoe. Maka bunoe tabaca Fatihah kan? Jadi pakon lôn siap segala kali, hana peukara. Sabab tateupeue nyang tabela nyoe hak geutanyoe, keubeunaran geutanyoe, kon batil. Antara hak dan batil. Nyan nyang tapeujuangkan tanoh pusaka teuh, tanoh indatu teuh. Hana peue yo ni droeneuh. Pakon nyang kon ureueng po jih han beuhôi jak cok reupah nanggroe geutanyoe. Dak hana gangguan pih didong nyan ngon budi nyan. Rata poh tentera, rata poh Kodim, rata poh mandum seluruh Aceh. Nah nyan, ci neubayang lé that, ni ci neupet mata. Beutôi kon nyoe tinggai idong ngon budi dikeue sapo? Rata poh. Peue keu Kodim jih, peue keu nyoe keu jih, Koramil macam-macam. Hai jaga awaknyan. Ureueng Aceh hana lé geujaga. Peulom nyang ka sujud dan patuh di bawah hukum sipa-i nyang geupeudong bak partai lom. Ha, ipeugah partai ulama. Setiap teungku dan ulama ketika ka geupeudong partai, gadôhlah predikat geuh sebagai teungku dan ulama. Berarti geuh ka politik praktis. Nyoe hana soe peutrang ata nyoe teungku. Nyoe ci neupeutamong lam ulèe droeneuh. Pakon lôn itudoh nyoe itudoh jih dan dipatéh. Nyoe keuh nyoe kheun ruang kesempatan pihak musuh, pihak Indonesia, pihak penjajah. Digunakanlah limong boh kelompok nyang kecewa bunoe. Nyang lhèe boh keturunan cuak nyan, sabab ka trép kejadian perang di Aceh. Karena nyan yang diciptakan oleh penjajah adalah dendam. Dendam sesama aneuk bangsa geutanyoe. Na nyang korban dari pihak tentera geutanyoe, na korban dari pihak tentera sipa-i. Dan korban dari pihak tentera geutanyoe geukheun cuak. Informan ni kalau bahasa Inggris, spy, spion. Bahasa Inggris. Okey, tetapi geutanyoe nyoe, singoh ka beureh Aceh nyan tapeugét rekonsiliasi geuh. Ha? Peue dalam bahasa Arab jih? Ha? Supaya geutanyoe mandum bèk na dawa-dawi lé. Uroe nyoe barangkapeue jeuet tapeugét seulama mantong na penjajah di Aceh. Ha? Seulama na mantong penjajah di Aceh. Han jeuet tapeugét sapeue, karena kuasa jih luar biasa. Ipoh maté ureueng Aceh soe nyang lawan. Pakon hana dipoh maté ureueng-ureueng Huda nyan, himpunan dayah nyan? Karena ka dianggap rakan jih, ka dianggap partner jih, ka dianggap mitra jih, ka dianggap koalisi jih. Na jeulaih lôn peugah haba? Ilôn hana lé akheun keu pribadi ureueng, hana lé, hana teunak-teunak ulama geutanyoe. Ha? Geutanyoe pih Abu Syik di ulama cit. Hanjeuet, meukureueng pungoh hanjeuet takheun. Meukureueng mabök hanjeuet takheun. Meuke mandum ciptaan Allah nyan peureulèe tapeumulia. Bèk lé ureueng, tikoh payah tapeumulia. Tapi tikoh nyang pakiban. Ha, tikoh nyang ijak bak jalan keudroe, kon tikoh i rumoh, nyan tikoh i rumoh wajéb peuteubiet. Karena uroe nyoe tugaih geutanyoe peuteubiet tikoh dan pencuri dari rumoh geuh, tetap seumangat dan istiqamah, geutanyoe tapeuduli. Masalah ureueng fitnah keu lôn nyan biasa. Nyan akan berlalu dengan sendiri. Nyan peureulèe watèe. Maka aneuk-aneuk singoh jiteupeue. Keubeunaran nyoe, kan? Keubeunaran geukheun nyan. Wa qul ja'al haqqu wal batil innal batila kana zahuqa, nyan hanya neucibaca tiep malam. Kan akan deuh saboh, ha? Keubeunaran nyoe akan dipeuanco keubatilan nyoe. Beuyakin droeneuh, ya Allah. Ilôn cukup yakin ku. Kadang si awai anco Indonesia ngon merdeka Aceh. Neuteupeue. Pakiban tapeugét persiapan geutanyoe meunyoe Indonesia nyoe ka anco. Dengan utang jih, dengan krisis ekonomi jih, dengan berbagai gejolak sosial jih, antara penjabat dengan penjabat saling tersandra. Ha? Galom menghadapi globalization internasional, galom dihadapi minyeuk. Nyan singoh mantong hana minyeuk di Aceh ka karu keudroe. Nyan teupeue ilmu poh-poh sabe keudroe. Galom peugawée nyang uroe nyoe ka ipecat guru ka 2000 droe, nyan teupeue. Lhèe uroe nyang ka leupah. Lôn i Belanda mantong lôn teupeue. Nyan di provinsi na guru 2000 droe ipecat. Nyan teupeue. Hana ibi jak lé honor. Nyang neukalon uroe teuk, di meupoh-poh sabe keudroe. Neutak tanda sigoe malam nyoe. Ma uroe droe malam nyan. Neutak tanda sigoe. Bèk bak kayèe udép, bak kayèe tho jeuet. Nyoe bak kayèe udép takot gadôh nyan. Neutak sigoe. Di meupoh-poh sabe keudroe. Ka deuh uroe nyoe. Peue na teupeue peue keujadian di Papua? Ha? Moto teuntra habéh teuk mandum. Ha? Iban beuhe awak Papua. Man di ureueng Aceh mungkin hana tapeugah hana beuhe. Mungkin mandum nyoe karena Allah. Sabab geutanyoe setiap gerak dan langkah geutanyoe mandum karena izin Allah, kon karena droe, kon karena ilah, karena Allah. Ôn bak kayèe mantong rhot di Aceh nyan karena Allah. Maka lôn peugah bak ureueng droeneuh, bèk seumpat uroe nyoe bansa Aceh nyang jeuet ka jeuet keu pengkhianat. Bèk lagèe nasib pengkhianat Afghanistan nyang dibantu Amerika. Watèe lheueh dipeucrok Amerika nyan oleh Taliban Afghanistan, nyan pengkhianat nyan bak idong maté. Lagèe nyang geukutok lé Allah, nyan teupeue keukuasaan Allah. Meunan cit pengkhianat di Vietnam jameun. Watèe di daerah Saigon, uroe nyoe ikheun Ho Chi Minh City. Ha? Payah plueng awak Vietnam, maté bak ijak. Karena kekejian yang dilakukan oleh bangsa biadab luwa nyan dipoh bangsa asli nyan. Meunan cit singoh nyoe, nyoe cuak-cuak atau jaroe gaki ataupun sarong jaroe sipa-i nyan akan maté bak idong. Nyoe kheun pepatah ureuëng tuha jameun. Ha? Meunyoe iplueng, peue kheun istilah jih, meunyoe iplueng u laôt ikab lé kutuka, meunyoe iplueng u krueng ikab lé buya, iplueng u darat dipoh lé bangsa. Nyoe akan takalon singoh. Tapi lôn hana lôn harab ata nyan teujadi. Mudah-mudahan tanyoe jeuet tapeugét rekonsiliasi sehingga nilai manusia nyan tahargai. Na teumpat droe awaknyan, na huköm Aceh nyang akan mengadili para pengkhianat uroe nyoe nyang ka dipeuhaleue darah bangsa Aceh, nyang ka dimeu'en ateueh darah bangsa Aceh, nyang ka dipiep darah bangsa Aceh, nyang hana ikeureuja tapi rumoh jih mewah-mewah. Oh, luar biasa, hanya ipeubloe saboh ayat, dipeubloe saboh kata panglima, tapi jih ka luar biasa udeb jih. Tetapi ureuëng Aceh mantong menderita. Neupreh, insya Allah, kekuasaan Allah akan kembali kepada kebenaran. Kebenaran nyan akan mengejar secepat apapun kebohongan nyan. Tetap semangat dari Istiqamah, lebih kurang lôn lakée meu'ah, jeuet tadiskusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.